Apha sikwesona sixeko semazantsi Afrika, iNelson Mandela Bay. Kuphinde kwenzeke ukuba ke ibe sisixeko sasekhayeni lam. Xa ndijonga imantla eli lizwekazi iAfrika, kule ndlu yokukhokhela inqanawa elwandle ndikhumbuza ngelizwi uThixo alithethayo kum, kanye ekuqalekeni kokunwenisa kwam ukulima ngendlela kaThixo. Wathi, hamba yaye ubase imililo kweli lizwekazi lonke, yaye mna ndiza kuphefumlela kubo umoya wam, baze ke banabele kumazwe ngamazwe, baqelise umlilo namandla ongasokuze ucime. Eli lilizwe endilifaka entliziyweni yam njengoko ndiphupha iphupha ngabantwana bakaThixo endibathanda kakhulu, lokuhamba kwizithembiso zakhe zobomi obugqithisileyo. Xa ndimane ndibona le mililo ibaswa kweli lizwekazi, ndiye ndiyiqonda into yokuba inobuzaza ngokwenene ledyokwe yobuhlwempu. iAfrika isekelezelwe kakhulu ngovimba wendalo, umhlaba omhle, amahlathi, izimbiwa, ndawonye nemozulu entle. Ngoko ke asikho isizathu esenza ukuba sibe lelona lizwekazi elihlelelekileyo emhlabeni, siye sihlwempuzeka ngokuhlwempuzeka. Ubusazi ukuba ungadibanisa iMelika, iEurope, iChina neAlaska ukuze kuphume iAfrika inkulu kangako? Isimanga sesokuba iAfrika ivelisa okulinganiselwa kwisi-5 ekhulwini kwimveliso yamazwe, iGDP. Amazwe amaninzi apha eAfrika anemigangatho yokungondleki engaphezulu kwama-35 ekhulwini, 35%, yaye bunabe kakhulu ubuhlwempu, indlala nezifo, yaye iminyaka yokudla ubomi yomndilili ingaphantsi kwama-40 kumazwe amaninzi. Oku kuyothusa. Noncedo lwangaphandle aluncedi njengoko amakhulu ezigidi ezingamawaka zedollars bezigalelwa eAfrika kule minyaka engama-50 igqithileyo, yaye imeko iye iba maxongo. Kutheni le nto iAfrika ihlwembuzeke kangaka? Masike siye kwincwadi yethu yezolimo sizokufumana impendulo kulo mbuzo. uYohane isahluko sesi-10, umqolo we-10. Isela alizi lingazele ukuze libe, lixhele, litshabalalise. Mna ndizele ukuze babe nobomi, babe nabo ke ngokugqithisileyo. Mibini imibuso kweli lizwe, bubukumkani bukaThixo nobukumkani bukaSathana. Abantu abaninzi kumazwe asemazantsi eSahara yeAfrika banokuthi bazizizwe zamaKrestu, kodwa banabona abantu baninzi abangondlekanga apha emhlabeni jikelele. Kutheni le nto amazwe amaKrestu anoyena vimba unezinto zexabiso ekulindeleke lukhulu kuzo, kodwa ngawona anezinga eliphezulu labantu abangamahlwempu? Oku kubonisa kakubi isithembiso sikaYesu xa wathi yena uza kuba nobomi, yaye uza kuba nobomi obugqithisileyo. Iindlela zikaSathana zohluke mpela kwiindlela zikaThixo. Ukuba asikho kwicala likaThixo, sichasene naye, yaye siza kuba nesiqhamo sobukumkani bukaSathana. Ilizwi likaThixo alitshintshi, yaye zinjalo nezithembiso zakhe. Ukuba samkele uYesu ezintliziyweni zethu, yaye sihlala kuye, yena usinika ubomi, yaye ubomi obugqithisileyo. Kodwa ukuba kunjalo, siphila phantsi kwesiqalekiso sokulawula kukaSathana namadimoni akhe. UThixo uyakwazi ukungaphakathi entliziyweni yomntu, iinjongo zakhe, iindlela zakhe, izithixo zakhe, ndawonye nezinto ezibunjiweyo akholose ngazo. uHoseya isahluko sesi-4, umqolo ngokuqala uya kowesi-3. Ngoba kungekho nyaniso, kungekho nceba, kungekho kwazi uThixo kweli lizwe, kukushwabula nokuxoka nokuncinitha nokuba nokukrexeza bagqobhozile. Igazi liphathelele kwigazi, ngenxa yoko ilizwe lenza isijwili. Indumiso yekhulu elinesixhenxe, umqolo ngama-33 yaku-34. Uyenze imilambo yaba yintlango, namathende yamanzi aba ngumhlaba onqaniweyo.
ilizwe elineziqhamo laba leletyuwa ngenxa yezinto ezimbi zabemi balo. Kufuneka sazi ukuba idyokwe yobuhlwempu okokuqala nokona kubalulekile yidyokwe yakwamoya, yaye ukuba sisebenzisa izisombululo zobuchwephesha nokulondoloza zodwa asizukwazi ukubakhulula abantu abangamahlwempu. Nazi izisombululo ezintandathu zobuthixo. Okokuqala, mazi uThixo kwaye wazi yena yedwa. Okwesibini, zigqale iindlela zakho ngokuba uyitempile kaThixo ophilayo. Okwesithathu, qondani konke okwaneleyo kukaThixo. Okwesine, okutyalileyo uya kuvuna. Okwesihlanu, zisa izishumi neminikelo kuThixo. Okwesithandathu, limele ibango lakho. Isisombululo sikaThixo ngasinye kwezi zintandathu siza kuphononongwa kancinane kwezi zigaba zalo mboniso ngokucacisa ukuba kutheni le nto kuvele le ngxaki kuphinde kuvezwe isisombululo sikaThixo kwezi ngxaki. Nceda uziphonononge nzulu njengoko ucamngca ngelizwi lakhe nangokuqulethwe sesi sikhokhelo. Onamanqanaba amathathu obomi obakwamoya, bengqondo nokwasemzimbeni kuzo zonke izisombululo zikaThixo ukuzigcina zinxibelelana necandelo lezolimo esisebenza kulo. Njengoko le ndlu yokukhokhela inqanawe elwandle ilumkisa inqanawe ngeengozi zamatye kaSathane, ndiyathemba ukuba ezi zisombululo zintandathu zikaThixo ziza kutyhila amacebo obuqili bukaSathana ziphinde zikukhanyisele umzila kaThixo ogqithisileyo wobomi bakho. Yonwabela uhambo. Jesus, you are the way. Shine bright, let your glory fill this land. Faith, oh, you know that the blessings are coming.